Şahali Kurt gibi çok ciddi işini iyi yapan Şahali Kurt. Hakikaten sancağını son derece düzgün taşıyan o da güçlü pehlivanlardan ama Enes Doğan için çok uzun sürmedi o müsabaka. Fakat ilk turda güreşen pehlivanlar içerisinde de ilk gün güreşti Enes Doğan. İkinci gün çok güçlü bir rakip Bekir Eryücel ve sonra Kazanıyor Enes Doğan bu arada. Boyundurukla mağlup bir etti Seçkin sıkıntı. Duman. İnşallah orada bir şey yoktur. Yan çevirdiler Aman, hemen. evet. Çok Sağlık ani ekiplerinin oldu. Hemen müdahalesi var. Yok.